Hello guys. Aji toh moi laga achu khaba ahishe. Ki ki anishe moi dikhai dibo de. Etu ki asile? Squash. Squash. Aro ginger. Ginger. Aro etu kochu la ghas. Kochu. Aro yate ahibi toh yate ki ase? Etu toh banana. Banana, squash. Squash, pumpkin, na? Hoi. Aro? Shindafu corn. Hoi. Aro ki ki anishe dikhai dibi na? Apple, pumpkin. Pineapple. Pumpkin. Pineapple aro? Pumpkin. Aro etu ki ase? Ginger. Ginger. Etu notun notun chawal bi anishe. Ami khan toh etu banai kena khabole ase. Ami khan bi khabo koile ahibi de. Bye bye. Bye bye. हाय, खाना खाता है। Mangso ase, organic ase, vegetable, vegetarian ase. Gorom jaga te ahishe.